Gambiyankoolu, Alamaa bee soonooyaa la kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Duŋ, ali maŋ bula la Ala la suuturamoo kono, aniŋ Ala la tankamoolu kono, kabiriŋ duniyaa fo laakira. N baadiŋ misilimoo be daa wo daa, Alamaa Ala ye a bee so labankoo ɲimmaa la, Gambiyankoolu. Bari politikoo loŋ doroŋ. Gambiyankoolu, politikoo loŋ doroŋ. Baawo, niŋ i naata Yaya Jammeh la rejimoo kono juubee, waraŋ Yaya Jammeh a la mararoo, i naata wo fanaŋ juubee bankoo kaŋ. Ite faŋo ka a fo le Njaay Maane ye muŋ fo, kiliŋ ti jee muŋ mu faniyaa ti. Ite faŋo ka wo loŋ ne. Moo doolu ko, soko muŋ keta TRRC ti. Doo taata loo jee le ko, haa, Yaya Jammeh le m bula ɲiŋ na, Yaya Jammeh le keta teŋ, Yaya Jammeh le keta teŋ. Wo tuma a bee kuma kenseŋ, a bee kuma barakantaŋ. N ko, moo doolu ka i faŋ bula kuwo doolu la. Waraŋ moo doolu ka Yaya Jammeh too fo kuwo doolu la, kiliŋ te jee muŋ mu tooɲaa ti. Baawo Gambiya, niŋ i naata Gambiyanoo juubee, Gambiyanoo maŋ ke saamuta ɲoo ti. Gambiyanoo maŋ ke saamuta ɲoo ti de. Parce que tookuyaa, i ye tookuyaa niŋ konnanteyaa bee le sika i ye a laa Yaya Jammeh la. Bari niŋ wo te Yaya Jammeh le sanji 22 kono, moo doolu ye a ke le, wolu maŋ a ke la ɲiŋ na ka a fo ko Yaya Jammeh la tilimbaliyaa, waraŋ a la corruption hani, wo doolu le corrupta Yaya Jammeh ti. Waraŋ, wo doolu le Yaya Jammeh, i maŋ Yaya Jammeh ke la ka a fo ko a la tilimbaliyaa de hani de. Wo le Yaya Jammeh ke la siyoo la joolaayaa. I ye a ke le ɲiŋ ne la. Bari niŋ i naata Ala, Ala la kuwolu be a faŋo ne bulu. Soko niŋ i naata UDP faŋo la kuwo juubee, kabiriŋ number A fo number Z. Waraŋ ka a taa kabiriŋ Lawyer Darboe fo ka bula moo waccumaanoo UDP kono. Niŋ a tara siidulaa 100 le Yaya Jammeh ke la a la sanji 22 kono, siidulaa kiliŋo dammaa ne be tooɲaa, siidulaa 14 bee Yaya Jammeh ke la siyoo la. Parce que itelu ka tiliŋo niŋ tappaleyaa muŋ fo Yaya Jammeh la kuwo to, wolu le faŋo naata ke moo tappalewo ti ka tambi duniyaa bee ti. Wolu le naata ke moo jenkeriŋo ti ka tambi duniyaa bee ti. Wo te Yaya Jammeh le maŋ fisiyaa ite ti. Yaya Jammeh le fisiyaata ite ti. Yaya Jammeh le fisiyaata ite ti. Hani Ala yaa, Yaya Jammeh le fisiyaata ite ti. Bari niŋ n naata naa the reality, the facts. Muŋ keta President Barrow ti? President Barrow maŋ kuu loŋ politikoo kono, moo maŋ a loŋ politikoo kono, hani a too faŋo maŋ bo politikoo kono. Bari Ala, Ala miŋ dankalama niŋ a suma moo ye, wo le ka a soto. Bari Ala fanaŋ ka tooɲe, tombonto, a ka juubeeroolu ke de. Ala ka juubeeroolu ke de. Wo le naa Ala ye Adama Barrow buloo muta. A ko, ɲiŋ bee muŋ tomboŋ na pour ka saya Yaya Jammeh noo to, Adama Barrow. A kara kiliŋ bota joolaalu kono, a kara kiliŋ bota mandinkoolu kono, a kara kiliŋ bota fuloolu kono, a kara kiliŋ bota joolaalu kono, a kara kiliŋ bota sarakuleolu kono. A ko n be wo tomboŋ na, n be a ke la, n be a marandi la Gambia la. A ko bari Ousainou Darboe, n te wo marandi la Gambia la de. Muŋ keta UDP ti, a ko n te wo marandi la Gambia la. Parce que kuwo muŋ be a noo to, nte Ala dammaa ne ye a loŋ. So, wo te ke la duniyaa ye kayira ti. Wo le naa n te Lawyer Darboe ke la jee. Ɲamara ɲiŋ ne fota. Ala ye ɲiŋ ne fo duŋ, ɲiŋ ne keta de. Buna Gambiyanoo, ali ka tuluŋ kuulaalu maa loŋ. Billahi wallahi tallahi. A maŋ ke Adama Barrow la hakkilimaayaa niŋ a la mansayaa londoo ti, a niŋ a la mansayaa, a niŋ a la miiraroo niŋ a la fahamuroo. Billahi wallahi tallahi. Wo tumoo ɲiŋ bankoo falinta waatoo muŋ na 2017. Yaya Jammeh bota jee waatoo muŋ na Adama Barrow bankoo. Niŋ a tara a maŋ ke Adama Barrow la hakkilimaayaa ti nuŋ. A maŋ ke Adama Barrow la hakkilimaayaa ti nuŋ. Bon, UDP be dimbaa mala la moolu bulu bankoo kaŋ jaŋ. Parce que wo tumoo, itelu maŋ jawoo soto muŋ tambita APRC la. Wo tumoo AP, la ilaha illallah. Alamaa Ala ye n deemaa. Alamaa Ala ye n deemaa de. Bari niŋ wo teŋ. Bari nte ka ɲiŋ fo Gambiyaŋ ko, ali ɲaa be ɲiŋ keebaa la Ousainou Darboe. Nte maŋ a la kuwo endorse de. Maŋ a la kuwo endorse. Hani Ala. Ala faŋo maŋ ɲiŋ na kuwo endorse de. Ali maŋ Lawyer Darboe la kuwo endorse, parce que ɲiŋ Lawyer Darboe, ali ɲaa be na ɲiŋ bankoo mara jaŋ, billahi wallahi tallahi, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. I be moo je la, a be a la kurtoo muta la, a fonkoo la, a la kurtu buyoo la, a be wudaa la, a be finti la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ keebaa garawta de, ɲiŋ keebaa. La ilaha illallah. Atelu maŋ ɲiŋ keebaa loŋ Gambiyankoolu. Ɲiŋ keebaa. Ali maŋ ɲiŋ keebaa jawayaa muŋ be a la. Garaw, fonkoo muŋ be a la. Agressifoo muŋ be a la. La ilaha illallah. Ala ye a ke kuŋ, Ala. Billahi, Ala ye kuu wo kuu ke, wo le ka ke. Bari niŋ wo te, niŋ n naata naa réalité de fact ɲiŋ bankoo kaŋ. Hee, Yaya Jammeh ye a kata de. Billahi, wallahi, tallahi, Yaya Jammeh ye a kata ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari tookuuyaa le laata a kaŋ doroŋ. I ye a loŋ hadamadiŋo. Hadamadiŋo fele, i ye a loŋ wo le naa nte, Asen Jai ma, nte buka wori hadamadiŋo la, duŋ buka keyaa hadamadiŋo la. Ali la tookuuyaa niŋ ali la kuma baa fo niŋ ali la kuma kuntaŋ fo buka nte saba Dawda. Ala, wo ye muŋ loŋ, wo le nte wasa. Bari niŋ wo te kayiŋ ku, Yaya Jammeh, Ala dammaa ne ye a la kuwo loŋ, Ala dammaa ne be a la kuwo to. Ala, duŋ Ala, wo le ye a la kuwo loŋ. Bari niŋ wo te Yaya Jammeh ye a kata ɲiŋ bankoo kaŋ de. Billahi, wallahi, tallahi. A ye musoolu ɲaafita ɲiŋ bankoo kaŋ. Billahi, Yaya Jammeh ye musoolu ɲaafita ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko, bii, billahi, wallahi. Diŋ jamaa be ɲiŋ bankoo kaŋ bii. Yaya Jammeh, i ye a loŋ, ɲiŋ laasililoo Yaya Jammeh la kuwo. Bari itelu UDP-nkoolu le faŋo ye a samba naŋ, itelu. Itelu le ye a samba naŋ. I ye a loŋ, hadamadiŋo fele niŋ a kamfaata, a futata degree point doo to, niŋ i siloo ɲitanta a la, a ka kamfaa le. Bari niŋ wo te Yaya Jammeh maŋ lafi tribalism la de. Yaya Jammeh maŋ lafi tribalism. N ko, Yaya Jammeh ne Mandinka dindiŋolu karandi jaŋ ne, fo doolu ye docteur ɲolu soto. Yaya Jammeh Suruwaa dindiŋolu karandi jaŋ ne, fo doolu ye docteur ɲolu soto. Yaya Jammeh, hani Joolaalu, Yaya Jammeh faŋo maŋ Joolaalu karandi baake de. Bari a la karaŋ hakkoo, a la karaŋ bumbaa bee a ye a dii Mandinkoolu le la. N ko, Amadu Jiite ɲolu, niŋ i ye a je doolu futata Canada, karanta jee university to, fo Ala taa koolaa feŋke loŋ, Yaya Jammeh loŋ. Ali ɲaa be n na Alhaji Mamadi Sabally. N na Alhaji Mamadi Sabally, niŋ i ye a je a karanta fo a ye makaamoo soto, duniyaa bee be a fo la. Ala taa koolaa, Yaya Jammeh le ye scholarship dii a la. Ko feŋke, Jaasi Ibrahima, waraŋ Ibrahima Jaasi. Niŋ i ye a je bii doctor degree be a bulu, a be dookuwo la United Nations. Ala taa koolaa, Yaya Jammeh loŋ. Ali ɲaa be ɲiŋ Fatou Gbong Bensouda la. Niŋ i ye a je bii, fo ICC ye a taa, Ala taa koolaa Yaya Jammeh loŋ. Yaya Jammeh moo Mandinka jamaa faranfansi bankoo kaŋ de. Moo jamaa faranfansita Yaya Jammeh. Duŋ, kuu kiliŋ, wo naata Yaya Jammeh la kuu diyaa nte. I ye a loŋ wuloo jikoo si jawayaa ɲaa wo ɲaa, a la ɲiŋ koyoo niŋ i maŋ a faamu, ite mu naafikoo ti 100%. Duŋ, Yaya Jammeh duŋ, hey, moolu le ka a tookuyaa. Taw ma lala nte. Bari m be futa la laakira le, kuwo bee be seneyaariŋ jee. Doo ye kawo la, a la tooɲaa te a kuwo kono, faniyaa loŋ. Bari niŋ wo te Yaya Jammeh ye a kata bankoo kaŋ de. A ye musoolu maakoyi, a ye musoolu diŋolu karandi, a ye moolu karandi, fentaŋolu diŋolu karandi, a ye baayolu diŋolu karandi, a ye domoroo, wa, Yaya Jammeh kewo, muŋ na a ɲa tooɲaa fo ɲoo ye. Nte de, Asen Jai ma ne, nte maŋ a la kuwo taa de, parce que nte, hani a tara kuu doo ti jee, hadamadiŋo, hani nii kiliŋ, Ala ko misilimoo, nii kiliŋ, niŋ i ye a kasaara to, i ye duniyaa bee le kasaara, i ye duniyaa bee niyo kasaara. Ala le ye a fo, a maŋ ke nte la kuma ti de. Niŋ muŋ be a fabriquer la, i si a fabriquer kuŋ. Bari moo doolu fanaŋ bi jee, wolu la saayaa fanaŋ. Saayaa buka diyaa moo ye de, bari moo doolu fanaŋ na saayaa, Yaya Jammeh moo doolu faa. Wolu la kuwo de nte, a maŋ diyaa n ye, bari a maŋ kuyaa n ye fanaŋ. Asen Jai ma ne. A maŋ diyaa n ye, bari a maŋ kuyaa n ye fanaŋ. Parce que wo moo doolu, wolu le ye Yaya Jammeh bula n koto, ka kumoolu fo a ye, ka planoo dii a la. Niŋ i ye planoo dii moo la, i ko a ye moo faa. Niŋ a yelemata i faŋo kaŋ, a ye i faŋo faa, muŋ na i faŋo, fo ite la saayaa be kuyaa la jumaa le, ite la saayaa te kuyaa la moo ye. Wolu bee keta jaŋ ne. N ko, hani Bamba Dinka, NIA, i ka a fo daamiŋ Bamba Dinka. NIA. Mandinkoolu le ye a toolaa, n na Mandinka diŋo. Wo ye planoo siifaa bee le dii Yaya Jammeh la. Yaya Jammeh naata yelema a faŋo kaŋ, ka a wulu faa, m be ɲaa la jaŋ. Fo a maŋ ke jaŋ. Bii niŋ UDP-nkoolu le ye i bandoo, i be a fo la, hey, atelu maŋ Ousainou Darboe la, Ousainou Darboe le corrupta duniyaa bee ti. Wo le ye a tinna Fabakary Tombong Jatta, n na keebaa be jee, i be a fo la moo ye Bakso Jaiteh. Bakso Jaiteh ɲolu foroyaata le. Bakso Jaiteh ɲolu mu foroo le ti. Fabakary Tombong Jatta ɲolu mu foroo le ti. Wo keebaa mu foroo ti de, wo keebaa. Fabakary Tombong Jatta. Billahi, wallahi, tallahi, foroo le wo keebaa ti. Wo tumoo n na wo dindiyaa waatoo, wo tumoo m be Bundung Primary School. N na wo dindiyaa waatoo, niŋ m naa n kana niŋ talindi ne, Fabakary Tombong Jatta ɲoo la suwo kono, Lemuna juwoolu be jee, m maŋ a loŋ fo i be jee le hani saayiŋ baŋ, wo tumoo moolu keta jee n kara Lemuna suuɲaa la jee, wo i la suwo kono jee, Fabakary ɲoo la suwo kono jee. Fabakary, la ilaha illa, Fabakary maŋ ke moo jaayariŋ ti de, Fabakary. A maŋ ke moo jaayariŋ ti. Duŋ Fabakary mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a ye politikoo loŋ. A ye duniyaa loŋ, a ye Gambia loŋ. Fabakary ye Gambia loŋ ne de. Soko muŋ keta UDP-nkoolu la ɲaatonko ti, Ousainou Darboe. Niŋ i ye a je Fabakary Tombong Jatta maŋ ɲiŋ na kuwo endorse, a ye a loŋ ne. Keba, Lawyer Darboe maŋ beteyaa de, Lawyer Darboe. Billahi, wallahi, tallahi, Ala maŋ tanka la noo ye bankoo mara jaŋ noo. Billahi, moo si a la kuutoo muta a bulu kepoo la, a ye wuli a ye bankoo bula. Lawyer Darboe. A si kuu ke moolu la jaŋ, billahi, wallahi. Duniyaa si taa fo a ye baŋ, moo te ɲina la a kuwo la. Ɲiŋ Keba jawayaa muŋ be ɲiŋ Keba la. Ousainou Darboe. Ousainou Darboe jawaata de. Gambiyankoolu, mentale bentale. N ka mentale bentale. Wala, bari Ala ye kuu wo kuu ke, wo le ka beteyaa, Gambiyankoolu. Ala ye kuu wo kuu ke, wo le ka beteyaa. Parce que kabiriŋ Ala pareeta a la falindiroo to, a ko ɲiŋ Keba m be i muta la ka a samba Mile 2. Because niŋ Darboe la taa Mile 2, wo le keta Gambia ye kayiroo ti. Parce que niŋ Darboe loota banko, n ko, atelu maŋ ɲiŋ Keba loŋ. Ɲiŋ Keba la kumoo faŋ, moo buka a fo noo. Moo buka. Ali a jiibee, 9.8 million dollar. Wo le be a bulu America. Darboe, ɲiŋ ko m be Darboe kisikisi la wo to. A ye wo account yele waati jumaa le America? Because Darboe be opposition la waatoo muŋ na, kodoo te a bulu. A la ɲiŋ foreign minister, a la ɲiŋ vice president, a ye ɲiŋ kodoo bee soto. Wo tolu le wo ka naa loo nte jana, Burama Diba ka a fo nte ko haa, bari Darboe maŋ te i la kuliyo la, bari diŋ jamaa be ɲaato. N ka fo wo be nte tara, fo ite le nte niyo daa. Niŋ moo maŋ a faŋ keɲaa loŋ, a ka taa i faŋ keɲaa loŋ bankoo kaŋ. Fabakary Tombong Jatta, Keba ɲiŋ nte laata a la de. Nte laata Keba ɲiŋ na de, Fabakary Tombong Jatta and his co. Fenke yaa to duŋ, Bakso Jaiteh ɲolu. Ɲiŋ mu foroo le ti. Yaya Jammeh teetee de, i ye a muta Yaya Jammeh fee de. Hey, Yaya Jammeh moo jamaa le bondi bataa kono bankoo kaŋ de. A ye moo jamaa le bondi bataa la bankoo kaŋ jaŋ. Because Yaya Jammeh maŋ aɲaan, a maŋ jealous. Yaya Jammeh maŋ aɲaan, a maŋ jealous. Yaya Jammeh maŋ sii faranfansi kuu loŋ. Kaari mu ɲiŋ ne ti baŋ, kaari maŋ ɲiŋ, duŋ a ka a soosee le, a soota feŋ, a ka a bondi le ka a dii moolu la. Bari Lawyer Darboe la feŋ buka soto de. Yaya Jammeh, Lawyer Darboe daw. Hey, a mansa te bankoo kaŋ Yaya Jammeh maŋ muŋ daŋ. Kabiriŋ Sir Dawda Kairaba Jarrow loŋ baŋ, fo Adama Barrow loŋ baŋ. Konoto diyaa doroŋ ka feŋo bondi ka moo suwaa la, Yaya Jammeh le number one ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ mansa ɲolu muŋ bee siita jaŋ. Nte hani wo fo la, nte hani wo nuku nuku na de. Yaya Jammeh is number one. Ka moo soo. Jusu diyaa doroŋ, timina diyaa doroŋ. Jusu diyaa doroŋ, timina diyaa is number one in this country. Mansakewolu muŋ bee siita jaŋ, kabiriŋ Adama Barrow ka taa bula Jawara la. Yaya Jammeh is number one. Caw. N ko, niŋ nte daa be Yaya Jammeh la kuwo to, Yaya Jammeh la kuwo to, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa daa. Assan Njie man, nte daa maŋ tara a la kuwo to de. Yes, nte daa maŋ tara Yaya Jammeh la kuwo to. Bari, moolu be Yaya Jammeh la mansakundaa kono temboo, i ka nte Njie man, i ka n nafaa. I ka n nafaa. Dominic Mendy, wo mu a la former finance minister ti. Aniŋ Mayor Samba Fall, hani bii n niŋ a la kuwolu be ɲoo bulu. Ka taa bula Alhaji Mamadi Sabally, hani bii n niŋ a la kuwo, ɲinnu mu moolu le ti, moolu muŋ ye a loŋ ko i niŋ Yaya Jammeh be dookuwo la, bari i ka nte nafaa le, n ka nafaa soto i bala le. APRC maŋ ke, wolu maŋ ke banku dinkuru, APRC lafita bankoo la, just politique wolu le fatata doroŋ. Waraŋ politique wo miirala ɲaalu le fatata doroŋ. Ba ite, maybe ite mu APRC ti. Ite lafita bankoo ke la sanoo ti. Ite mu UDP ti, ite lafita a ke la diamond ti. NPP lafita a ke la kodiforoo ti. Politique wo jeeri ɲaa le bi teŋ. Bari moo te, APRC moo te i kono muŋ maŋ lafi bankoo la. Nawta n ka moolu fo ite ɲiŋ moolu mu nte la moo kende baa le ti. Sako Mayor Samba Fall. La ilaha illallah. Mayor Samba, hey, kewo, moo fele muŋ ye a kata ɲaa, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Ka n na school fees o joo, ka taa n faamaa, ka n na school fees o joo, ka kuwolu ke, ka kuwolu ke. Billahi wallahi tallahi. Bari, Mayor Samba Fall ye a loŋ ne wo temboo nte be UDP le, duŋ Mamadi Sabally ye a loŋ ne wo temboo nte be UDP le, Dominic Mendy ye a loŋ ko nte be UDP le, bari i ka n nafaa le. Gambiyankoolu. Yaya Jammeh kewo, hani a la nafaa maŋ futa ite ma, bari doo be Yaya Jammeh buloo la nafaa futata ite ma le. Bari i ka muŋ bee fo, ɲiŋ TRRC Lawyer Darboe le ye a loo. A maŋ a loo feŋ na fo konnanteyaa aniŋ jawayaa. Pour ka APRC, pour que eliminate. A loo dammaa, wo le naa fooɲiŋ, doo bi jee n ka diyaamu fooɲinkoolu, n ko ali ɲanta ɲaa yele la le. Fooɲinkoolu, atelu ɲanta ali ɲaa yele la le, ali kafu Adama Barrow ma. Ali maŋ ɲiŋ keebaa loŋ de, ɲiŋ keebaa maŋ lafi ali la, ɲiŋ keebaa. Billahi, bari n ka ali diyaamu a ye muŋ fo. A ko a nene diyaamuta, a ko haa ate APRC, i maŋ taa APRC baŋ na, bari APRC faŋo ne be i faŋ tee la. Ate Lawyer Darboe le ye a fo. Niŋ APRC le be tee la, niŋ UDP le be tee la, n be futa la a waatoo ma le, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta. Ɲiŋ Darboe. La ilaha illa, ɲaa be moo garawuriŋ na, moo garawuriŋ baa loŋ ɲiŋ ti, this man. Criminal lawyer loŋ. Ɲiŋ maŋ lafi moo la, i ye a loŋ Darboe la foloo foloo, Darboe la kuu muŋ kaŋ de, Darboe buka hadamadiŋo la juloo joo. Hadamadiŋo la juloo, Darboe buka wo joo de. I si bataa Darboe, i tooraa, i bataa bee ke, i te feŋ ke la. Baawo, niŋ i naata Adama Barrow la fanaŋ na kuwo juubee. I ko moo kendoo loŋ, i ye a loŋ nte doolu maŋ a loŋ. I ko moo kendoo loŋ. I ko moo kendoo loŋ. Ntelu maŋ a loŋ de, bari UDP nkoolu ka wo le fo, duŋ moolu fa, bankoo moolu le ka wo fo, i ko moo, bari nte, a senjaa maŋ, nte wo maŋ a loŋ de, nte Adama Barrow la kuwo niŋ wo samba naŋ, nte te kuma fo noo la jee, parce que nte maŋ Adama Barrow loŋ, m maŋ a loŋ a bota daameŋ. A senjaa maŋ, nte maŋ a loŋ de, duŋ m maŋ a loŋ a bota daameŋ. I ye a loŋ tooɲaa, nte ka lafi wo la, tooɲaa wo le ka diyaa nte. Nte maŋ Adama Barrow loŋ, m maŋ a loŋ a bota daameŋ, m maŋ a loŋ a bota duniyaa daa wo daa, m maŋ a loŋ. Bari Yaya Jammeh, wo ko, a koyita m ma le ko, wo le timinoo diyaata Jawara ti, wo le timinoo diyaata Adama Barrow ti. Yaya Jammeh moo muŋ maakoyi jaŋ, m bee ɲaa be a la le, m bee ɲaa je le. M bee ɲaa, ate le Sabally ɲolu bee karandi jaŋ, Amadu Jiti Tara niŋ moo kono, ate le bee karandi jaŋ. M bee ɲaa wo je jaŋ ne. A maŋ ke moo tara kiti. A ye musoolu maakoyi jaŋ ne, ka i sebe doroŋ ka finti, ka karambuŋo soko doo la. Wo tumoo Yaya Jammeh niŋ a be banku taamoo la, moolu ka kontaani baa ko ntelu be karambuŋo to. Moolu ka kontaani, karambuŋo dindiŋolu bee le ka kontaani. Yaya Jammeh, Alamaa Ala ye a joo a la. A ɲaniyo seneyaata, a jusoo tumiyaata, a ka sooroo ke, ɲiŋ ne misilimeyaa ti, Ala ye ɲiŋ ne fo misilimeyaa, a ko niŋ i fisiyaata doo ti, a maakoyi. Yaya Jammeh ɲaa la kuwo muta ɲaameŋ, Yaya Jammeh te wo ti de. Ala la kuwo te wo ti de. Billahi wallahi tallahi, m maŋ ke ko, n futata la saama beeraa to. Ala si Yaya Jammeh muta m bee ɲaa la, a ko Yaya Jammeh malaika te ate konti bo la, m be a dundi la arijanna kono. Billahi wallahi. Hakke, a ye musoolu muŋ maakoyi, a ye baayoolu muŋ maakoyi, a ye dindiŋolu muŋ maakoyi, ka i karandi, ka moolu so baluwo la, ka moolu maakoyi, ka kodi baasi ka a dii moo doolu la ka i faŋ nafaa. A maŋ sii juubee, Yaya Jammeh maŋ sii juubee de. Bari politikoo keeɲaa loŋ, 2016. Wuliyaa kumoolu le siyaata teŋ ko Yaya Jammeh Mandinkoo neŋ. Hay, i naata kumoo fabricate ka a yelemandi. Bari kiliŋ ti jee muŋ mu tooɲaa ti, politikoo loŋ doroŋ. Billahi wallahi. Politikoo, n ko, Yaya Jammeh la mansakundaa bee faŋo, a la minister fayidoo a bee mu Mandinkoolu le ti. A la cabinet faŋo bee mu Mandinkoolu le ti. Moo si a fo, moo si loo ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a fo ko Yaya Jammeh maŋ Mandinkayaa kanu. I ɲaama maa, i maŋ cafari, i maŋ doloo miŋ. Moo si a fo Yaya Jammeh maŋ Mandinkayaa kanu. Yaya Jammeh la vice president mu Mandinkoo ti, Isatou Njie Saidy, wo musu keebaa kee jaŋo. A la fanko a too duŋ, majority leader, Fabakary Tombong Jatta loŋ, wo mu Mandinkoo le ti. A niŋ a ɲoŋ kota, a niŋ a ɲoŋ kotaŋ. I bee Mandinka. A la ɲiŋ fanko, commandasoolu niŋ ɲiŋ fankoolu bee mu Mandinkoolu le ti. Moolu kana loo jaŋ, a maŋ lafi Mandinka la, a maŋ lafi Mandinka la. Ɲiŋ UDP, itelu le wo kumoo fo. Ɲiŋ mu parti jawbaalu le ti, ɲiŋ. Baa, ate le maa loŋ. Yaa Ala keebaa wo kaŋ, m be wo kalamuta, Ousainou Darboe. Wo niŋ a la feŋo bi daa laakira bari wo te moo so la. M be wo loŋ, wo te moo so la, Lawyer Darboe. Hani a la feŋo a ye a fayi dimbaa kono, fii sara a dii hadamadiŋo la. Ɲiŋ Lawyer Darboe loŋ, Lawyer Darboe, wala niŋ Ala ye a bali, wala niŋ Ala ye a bali mansayaa la, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Lawyer Darboe kono maŋ diyaa fereŋ, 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 niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Wo tala baraka baka te baati moo forum moo ntala jaay mana. Yoo, National Executive Forum, ŋa ali bee kontoŋ, kafoo moolu, ŋa moo bee kontoŋ. Sumandaa la. Yoo, n naata niŋ Auntie Fatou Jagne Jaiteh, saayiŋ ne ŋa i la audio lamoyi. Miŋ be duuma teŋ, ŋa ate faŋ fanaŋ taa lamoyi le, aniŋ ɲiŋ doolu. So, ali la kumakaŋo ɲiiɲaata a beteyaata, bari n ka miŋ yitandi jaŋ. Auntie Fatou Jagne Jaiteh, janniŋ atelu ka naa niŋ executive group o kono, n lafita kuu kiliŋ ne seneyandi la jaŋ. Moolu ye a kalamuta le n ka miŋ fo. I ko, I maŋ suu la audio la jaŋ, politique audio la, ko misaali fee, ka i ke groupoo kono jaŋ. Just a ye ke executive diyaamu groupoo ti, aniŋ a ye ke kuu ti miŋ be Nooto Alliance samba la ɲaato. Ali i lamoyi de. A fitinoo keta jaŋ ne. I ye a diyaamoo ke jaŋ ne, nte faŋo la duŋo maŋ siyaa jaŋ nuŋ baake. Kaatu miŋ ne keta, n ka busy le, i bee ye wo loŋ ne, n ka audio doroŋ ne kii. Bari i ye a diyaamoo fo nuŋ jaŋ ne, a meeta le ko audio maŋ suu la a la jaŋ. Baaye i ko m maŋ a loŋ groupoo niŋ, i lafita puru danko doroŋ National Executive diyaamoo dammaa ka ke jaŋ. Aniŋ miŋ ye a loŋ ko a be Nooto Alliance samba la ɲaato. Wo ye a tara i maŋ atelu dundi jaŋ foloo de. Wo le fota nuŋ jaŋ. After nte maŋ a kalamuta fo one day, n dunta jaŋ ŋa a je moolu ye n na audio clip 3 days ago, a keta le ko a ye a click luŋo miŋ na, a ye diyaamu taa ka safeeroo ke, ka a tandi ko haa, chairman, ali ko moolu ye audio stop jaŋ, bari Awa Saɲaŋ fele a ka audio ke jaŋ. A fitinoo keta jaŋ ne. M maŋ a kalamuta, anduŋ moo maŋ call duma la ka a fo n ɲe Awa, i ko saayiŋ moo kana audio ke jaŋ. Biriŋ wo diyaamoo keta jaŋ, yoo, nte faŋo buka n na audio ke jaŋ, kotente n ko tooɲaa la, n ko m maŋ a loŋ. N ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ moo ye a fo n ɲe. Teŋ duŋ, nte faŋo te audio ke jaŋ kaatu n na duŋo maŋ siyaa. N ka busy le. Audio ka siyaa groupoo kono, m buka kuwo bee follow noo a ɲaama. So, wo time wo kuwo fota jaŋ ne. I bee be jaŋ ne, moolu tambala le ŋa faniyaa fo. So, miŋ naata, i naata jeeki-jeeki, Pa Modou Mbow, janniŋ ate le faŋ ka muru naŋ jaŋ, ŋa Pa Modou je, a ka audio murundi naŋ niŋ groupoo kono, i naata ate le add jaŋ. Biriŋ groupoo niŋ i ye ate le add jaŋ, i ye moolu add jaŋ, National Executive, i naata start ka audio fayi groupoo kono. I ka audio fayi groupoo kono. Wo le ye a tinna audio starta ke la jaŋ. Wo le ye a tinna different audio starta ke la jaŋ. Because itelu ye miŋ condemn, itelu kiliŋolu, National Executive wolu faŋo kiliŋolu le naata koteŋ ne niŋ keebaalu ye a tiɲaa. Kaatu Pa Modou be PRO positionolu to. Ɲinnu bee ɲaa ka a je le, itelu chairmanolu ko diyaamoo keta jaŋ ne, i maŋ suu la audio ka ke jaŋ. Bari nte ka a je le, i ka audio fayi jaŋ, Tombong Jatta wolu la audio, i niŋ moo koteŋolu. I ye a ke jaŋ ne. I ye miŋ condemn, i naata a accept jaŋ. Wo le ye a tinna audio starta ke la jaŋ. Different audio ka kii jaŋ. Aniŋ nte faŋo ye audio bondi n ka a kii jaŋ ne. Because niŋ i ye a je a ka ke, itelu le faŋo ye rules tiɲaa niŋ keebaalu. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Biriŋ i ye ɲiŋ forumoo taa, i ye ɲiŋ National Executive Groupoo loota, i ye ɲiŋ moolu bee invite, i ye ɲiŋ moolu bee dundi naŋ jaŋ, i ko i bee naata executive kono. I ɲanta diyaamu la le, i ye rulesolu fo i ye. Bari audiolu ka start ka kii jaŋ, i ye kii jaŋ, anduŋ i ye miŋ condemn i ye wo accept. Wo le naata tiɲaa ko n ko leadership ka example le set. Leader, i te taa fo la jaŋ n si kala, jaŋ n si kala, niŋ i ye wo ke i ka tiɲaaroo le ke. Niŋ i ye wo ke i ka tiɲaaroo ke, ali sorry, n na audio le kuntuta. Niŋ i ye wo ke i ka tiɲaaroo le ke. Bari nuŋ i ka kuwolu je le, i ye kuwolu bula i be laabaa laabaa, doolu be teŋ, niŋ doolu be teŋ. I ye wo bee ke jaŋ ne, wo le ye a tinna audio different bee ka duŋ jaŋ. N ko, i maŋ tara moo la side, Aunty Fatou Jagne Jaiteh, ŋa a moyi le, i be diyaamu la audio to i ka Matar respond miŋ na. I maŋ tara moo kiliŋ na side, nte Awa Sanyang maŋ tara moo la side. Niŋ moolu miŋ bee diyaamuta, ate faŋ wolu maŋ tara moo la side. I ye a loŋ ka tooɲaa fo a ka dimi le. Aniŋ niŋ moolu miŋ bee diyaamuta kayiroo la jaŋ, ka tooɲaa fo, a ka dimi le. Niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ, i ka a miira i ye i neŋ ne, wo i ka kaari le faasaa. Bari kuwo be kenebaa le to, moo bee le ɲaa ye a je, niŋ Abubi Sey ka kuwo miŋ be keeriŋ, kuwo buka taa kooma fo ɲaato. Itelu be a miira, kaari ka Abibu le faasaa, kaari ka Abibu le faasaa. Wo te jaŋ. Anduŋ n lafita niŋ national executive olu. N be diyaamu la Joolaalu faŋolu le ye. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo. N ko, kunuŋ ŋa a fo jaŋ ne. I ye Pa Modou Mbow je le, biriŋ a ye wo suuɲaari kodoo ke jaŋ. A ye miŋ ne fo, a ka moolu bee call miŋ na le ko Joolaalu le ka a kele. I bee ye wo moyi jaŋ ne, i be tawo la. Because miŋ ne keta, Yaya Tamba mu Joolaa le ti. Ɲinnu bee mu Jeerendiŋolu niŋ Joolaalu, niŋ Matar Kujabi mu Joolaa le ti. Abdou Jajolu bee mu Joolaa le ti. Because biriŋ wo time a ye kodi kuwo ke jaŋ, ate le ye kodoo taa. A ye a suuɲaa waatoo miŋ na, wo problemoo i maŋ lafi a ye duŋ executive kono. Wo diyaamoo, a ko Joolaalu le ka a kele. N ko, Ali bee le ye a kuwo moyi, n ko a keta jaŋ ne fo executive-olu faŋo ye a moyi ko Pa Modou be tookuuyaa kaŋ ne. Pa Modou ka moolu call ka a fo Joolaalu le ka ate kele because ate maŋ ke Joolaa ti. So niŋ national executive-olu maŋ lafi moo la miŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ ke Joolaa ti i be i kono, i ka i kele le. A ye wo kuwo fo jaŋ ne. Ntelu doolu ye wo kuwo dii a la, bari nte ye a tandi ko i ye a bula a ye duŋ. Bii tiloo la Abibu Seka kuwo, niŋ Yaya Tamba be a kele la, Jeerendiŋ be a kele la, Abdou Jaaju be a kele la, Matar Kujabi be a kele la, Joolaa doolu be a kele la, moolu be miŋ ne fo la? Abibu Seka fanaŋ maŋ ke Joolaa ti, wo le ye a tinna i be a kele la. Moo niŋ i ye moo jiyaa, i ka i laa le. Yaya Jammeh be atelu le kono, Yaya Jammeh ka Joolaa le maa ti, n be wo le fo la. Atelu Joolaa diŋolu ɲanta i laa la, moo wo moo naata naŋ, ali ye i laa i ye, aniŋ i ye ke kiliŋo ti. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, ɲiŋ maŋ ke tribalist, bari i ka wo le fo ali kunto. Miŋ ka ŋunu-ŋunu, n batu ŋa a fo ali ye, ali ye a moyi, anduŋ ali faŋo le ye ɲiŋ loŋ ne. Pa Modou le foloo ye ɲiŋ accusation-o laa ali kunto jaŋ. Ali bee ye wo kuwo kalamuta jaŋ ne. Ka a tandi moolu la ko, ali ka a kele Joolaayaa le la. N ko, ali a bula ali be maaɲaa miŋ na. Anti Faal Jaaŋ Jeete tooɲaa le fo jaŋ. Anduŋ a maŋ tara Kabudu to. A te Kabudu to. Nte Awa Saaɲa, n te Kabudu to de. Hani de. Ntelu bee be Yaya Jammeh le nooma, n ka ɲiŋ ne fo ali ye, ali ɲanta wo le understand na. Niŋ Faal Jaaŋ Jeetelu bee be Yaya le nooma, niŋ a lafita a bi taa Fabakary le yaa. Niŋ nte lafita n bi taa Fabakary le nooma. Doo koteŋolu niŋ i lafita i bi taa Arifan Jaaju, niŋ a lafita a bi taa Fabakary le nooma. Fo ali maŋ wo loŋ? Niŋ forumoo bee le faŋ mu Yaya Jammeh munnu be a nooma, niŋ i lafita i bi taa Fabakary, naka niŋ i maŋ tara Yaya nooma, i bi taa Fabakary le nooma. Bari hani, ntelu maŋ tara moo nooma, n be Yaya Jammeh le nooma. Yaya ye moo wo moo sindi jaŋ, ntelu niŋ ite maarii le mu. Ntelu ye a muta wo le to. Bari niŋ a tara ite faarii fanaŋ ka wo le taa, i ka a ke advantage ti, ka a fo ko moolu le be i nooma, i kuubaayaata le, i ye kaba kunkuŋo ɲika, ka problemoo create moolu ye, ka moolu niyolu kuyandi, ka moolu batandi. Billahi wallahi tallahi, moolu be diyaamu la le. I be diyaamu la ali ye le. Wo mu a tinna ko ka a fo ko ali ka kaari le faasaa, ali ka a bibisa, ali te Joolaalu le ɲanta ali hakkiloo tu la. Niŋ n ko Joolaalu, n ko, kumoo buka domo a ka lamoyi le, moo bee ye a loŋ n ka miŋ fo. Tookuuyaa be ali ye le. Tookuuyaa be ali ye le. Yaya Jammeh maŋ ke tribalist ti. Yaya Jammeh maŋ ke tribalist ti. Niŋ bankoo biriŋ a ye a taa, a maŋ Joolaalu dammaa taa a la mansakundaa to. Mandinkoolu le ye benefit jee, Suruwaalu ye benefit jee le, siyo bee ye benefit. A ye miŋ ke Mandinka diŋolu faŋo, a maŋ a ke Joolaa diŋolu ye. Ali ye a je le a ye sampuloo miŋ set wo kuwo kono. A tinna Joolaa doolu fo i ka kamfaa. President Jammeh ye a kata le. Ali niŋ patiyo, a maŋ Joolaa jiibee jee. I ye tookuuyaa bee ke ali la le. Biriŋ Fabakary wolu faŋo be bo la ali to, i ka miŋ ne fo, a ye kaŋ kele Joolaayaa le. Anduŋ itelu faŋo mu miŋ ne ti. Jaata la original, i ye Joolaalu maa le, i ye naka Karununkoolu maa le, i be Mandinkoolu kono, i be Joolaalu kono, niŋ Jaata kontoŋo be duŋ dulaa bee to. I maŋ a loŋ tribalist, bari itelu ye a loŋ ko i la wo kumoo, moo bee ye wo bayi le, Gambia bee ye wo bayi le, Gambia bee le jeleta i la. Because i ye a loŋ ne i failta le. Biriŋ wolu maŋ a loŋ i be miŋ fo la, i ye i dendiŋ wo le la. Abibu Seka maŋ ke Joolaa diŋ ti, ali ali hakkiloo tu ali faŋo to. N ko ali ŋa tooɲaa le fo. Ali Ala le jiibee miŋ be ali faa la. Niŋ moolu diyaamuta tooɲaa la, ali ka a fo i ye ko ali ka Abibu Seka le faasaa, ali ka Abibu Seka le faasaa, ali ka kaari le faasaa. Moo te moo faasaa la jaŋ wuliyaa la. Bari ali ŋa tooɲaa le fo, lu doyi doyi. Ali lu doyi doyi. Mohamed Maroŋ, niŋ a ye audio le bondi ali ye, nte maŋ Mohamed Maroŋ na audio lamoyi de, a ye miŋ bondi ali ye ka ali neŋ, n maŋ a kalamuta, billahi wallahi tallahi. Because nte loo bi jee m buka audio fanaŋ bee lamoyi noo at once. Niŋ ŋa doolu janniŋ i ka n daŋ, doo bi jee n si lamoyiroolu ke, ŋa doolu muruŋ doolu kaŋ, ŋa doolu jompi, audio ka siyaa le. Bari Mohamed Maroŋ be atelu executive-olu neŋ kaŋ daamiŋ, nte maŋ a moyi de, billahi wallahi tallahi, ko ŋa a fo jaŋ ɲaamiŋ. N maŋ a moyi. N maŋ diyaamoo tara executive forumoo kono jaŋ, a maŋ ke jaŋ. Anduŋ n maŋ audio lamoyi jaŋ. Anduŋ n maŋ diyaamoo le faŋo moyi dulaa to. N maŋ a moyi niŋ executive forumoo kono a diyaamoo keta jee. Ŋa jeerendiŋ ne je a ye ɲiŋ maaɲaa ke. Miŋ ye a loŋ ko a ronta. Moolu be diyaamu la a kuwo la. Matar, Niŋ Faat Jaañ Jeete wolu niŋ ntelu bee miŋ diyaamuta teŋ, a maŋ ke ko moo ka Abibu le faasaawu teŋ. Ali foɲo. Ali peace le maintain, ali foɲo. I ko ali ka tribalism le use moolu kaŋ. Miŋ foloo ye a accuse wo la, wo le mu niŋ Pa Modou ti, bii ali niŋ miŋ be kuu kiliŋ, niŋ keeɲaa be la moolu la North Alliance. A bota niŋ group North Alliance ɲaa wo ɲaa, ali niŋ a be communicate la, ali be Abibu kele la. Ali be taa niŋ Dudu Boy wolu miŋ sindi kaŋ ka moolu ka Abibu se ka neŋ ka Yaya Jammeh bi naa bula la a la. A bi naa fitinoolu wulindi, ali te respect soto la moolu bulu. Ali fata wandi moo la. Tookuyaa be ali le ye. Ali keloo bula, ali tribalist kuwo bula moolu kaŋ. Because Abibu se ka moo, niŋ kuwo moolu ye a jiibee le, niŋ i ye a je moolu be diyaamu la. Kuu jamaa le be rakiriŋ niŋ kuwo kono. Ali niŋ kuwo fitinoo bula. Yaya Jammeh keta koori la, niŋ a lafita i kooli la. A si jerendiŋ kooli, niŋ a lafita a kooli la. A ka moo bee kooli ali kono le. Niŋ a niŋ Abibu se ka fanaŋ diyaamuta, muŋ ne mu ali la problemoo ti wo ti? Ali tribalist kuwo bula moolu la partiyo kono, Joolaalu maŋ tribalist loŋ. Minnu ye wo ke niŋ bankoo kaŋ, ali ye i je le. Because niŋ keloo be labaŋo moolu confuse ta le silaŋ. Pa Modou ye niŋ fo jaŋ ne. A ko, ali ka Joolaa, n ko, a ye a fo le, moo bee le ye a kalamuta jaŋ. A ko ali buka lafi moo la miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke Joolaa, ali wo bula, ate le foloo mankutoo dii ali la jaŋ. A be moolu kuŋo kono le de. Moolu tambala la ŋa faniyaa fo de. Moo jamaa le ye wo bee moyi jaŋ. Pa Modou ye wo tandi la live. Ali faŋolu ye wo moyi le. Ka a tandi moolu la ko ali tribalist le. A tara ate ye wo kodoo taa. Wo fitinoolu keta jaŋ. Ali maŋ paree a ye muru executive group wo kono. A maŋ a loŋ a be miŋ fo la ka ali ɲiŋ na, niŋ legacy le be ali kunto. I ko ali tribalist le. I ko moo wo moo maŋ ke Joolaa ti, ate le ka wo kele wolu la, anduŋ nte maŋ wo je. Bari moolu ye sayinoo miŋ je right now, niŋ Abibu Seka kuwo la, niŋ maŋ ke kenseŋ ti, kuu doolu le rakita niŋ kono. Liidu Jaama. Niŋ moo wo moo diyaamuta le ko, haa, a ka Abibu Seka le faasaa. One thing, ali be maaɲaa miŋ na wo ronta, ali te a korekindi la noo. Wo to ali foɲo fitinoo la. Niŋ maŋ nafaa soto ali ye. Niŋ i ye a je moolu be diyaamu la, i ka miŋ fo le, moolu bataata diyaamoolu la. Abibu Seka bayili, Abibu Seka ye wo bulu, Abibu Seka bayili, Abibu Seka ye wo bulu. Moo maŋ tara Abibu Seka le kaburoo to, moo maŋ tara Yaya Tamba le kaburoo. Moolu be tooɲaa la, ntelu be Yaya Jammeh le nooma. Ali ɲanta niŋ ne understand na. Niŋ i ye a moyi ko atelu ye, i ko ite faŋo Matar. Yaya Jammeh le kuwo le ye a saabu. Niŋ i ye a moyi ko Abibu Seka, Yaya Jammeh le kuwo le. Niŋ i ye a moyi ko Jerendi, Yaya Jammeh le mu. Abdou Jaaju, Yaya Jammeh le. Yaya Tamba, Yaya Jammeh le. Moo bee jaŋ. Ntelu maŋ tara moo nooma jaŋ, niŋ i ye a je moo bee ka ali ŋaaɲandi, moolu ka ali toolu faŋo fo audio to. Because of President Jammeh le ali naa fee executive kono. Ali ke jee ɲaatonkoo ti kuwo ti. Wo to muŋ ne mu, niŋ ɲoo keloo, niŋ ɲoo keloo. Abibu Seka, a niŋ a ye ali dimbaayaalu le faa, m maŋ a je. A maŋ moo faa. A ye miŋ ne ke miŋ te baŋ na noo. Kuu kiliŋo, fitina kiliŋo. Niŋ miŋ diyaamuta, ali te le ko hani. Ali be dimbaa mala la doroŋ, ali be dimbaa mala la, ali te ali faa too. Moolu ye loo ye tooɲaa fo, ali ko moolu te tooɲaa fo la. Silaŋ a tara deeriŋ, ali be fitinoo warandi la moolu kaŋ, ali be moolu soto la depression la, ali be moolu soto la problemoo la. Because moolu te tu la niŋ diyaamu Abibu Seka kuu kiliŋo kono ka a repeat ka a diyaamu waati wo waati. Ate ali faa toolu la. Niŋ miŋ diyaamuta ali ko wo ka Abibu Seka le faasaa. This is very wrong. Ali fata moolu la. Ali fata niŋ tribalist la, Yaya Jammeh maŋ tribalist loŋ. Ali Abibu Seka bula, dankutoo le be a niŋ ali teema, for God's sake. Joolaalu niŋ Seereeroolu, dankutu jawoolu be i teema aniŋ Fuloolu. Wo dankutoo bi jee le. Ali ali hakkiloo tu ali dankutu ɲoolu to. Seka mu muŋ ne ti? A meŋ Seka mu Seereeroolu ti. Seka, Seereeroolu loŋ. Abibu Seka, wo mu Seereeroolu ti. A ye suruwaalu kono, a be Seereeroolu kono. A meŋ original faŋo Seereeroolu. Ali niŋ siifaa stop. Niŋ m maŋ ali maakoyi. Faal Jaañ Jeete ye miŋ fo a ye tooɲaa le fo ali ye, a maŋ tara kaburoo to. Nte faŋo maŋ tara kaburoo to, moo maŋ tara jaŋ kaburoo, m be Yaya Jammeh le nooma. Niŋ i ye a je n ka ali faŋo, n ka diyaamu, m be ali nooma, m be a fo la executive, executive, Yaya Jammeh le mu. So moolu maŋ tara niŋ time to. Ali faŋ wolu moo wo moo diyaamuta niŋ forum to, n si a liŋ, n te a fo la noo. Audio le siyaata. Bari moo miŋ bee diyaamuta peace le jaŋ, moo maŋ tara Abibu Seka faasaa kaŋ, n ka tooɲaa le fo ali ye. Habib Seka kuwo le tambita, a diyaamoo le siyaata. A ɲoo bayindoo, ali be ɲiŋ maa ɲaamiŋ ne, it's wrong, alitelu maŋ ke dindiŋ ti. Ali fata moolu la. Yaya Jammeh maŋ ke tribalist ti. Ali kuwolu doolu bula. Ɲiŋ tribalist kuwo ye wolu loo ali kunto, niŋ miŋ maŋ ke, n ko Bakso wolu ye ɲiŋ fo jaŋ ne, doo koto baba ye ka moolu kele Juulaa yaa. Anduŋ wo maŋ ke solution ti. Wolu ye miŋ ke, i ye a loŋ ne i ye miŋ ke is wrong. Bari i ye wo bee wuruŋ wuruŋ jaŋ ne. Aniŋ Pa Modou ye ɲiŋ foŋ foŋ ne. Billahi wallahi tallahi. Pa Modou moo maa si a fo i ye ɲiŋ yefi tribalist rek. Soo nekkut Joolaa, m maa le ka a fo ɲaa, niŋ i maŋ ke Joolaa ti, i ka i kele le, a tara ate ye wo kodoo suuɲaa. A ye wo laa, ali wo kuwo ke ali la ye jaŋ ne. Moo jelu le ye ali accuse wo la? Habib Seka, ali be ɲiŋ miŋ ke kaŋ a la teŋ, moolu bee ka a je le faŋ ko ali ka a kele Joolaayaa le la. Fo ali maŋ wo loŋ baŋ, miŋ ka fo ali ma, ali ka a moyi baŋ? Ali ɲiŋ diyaamoo le bula. Ali kana moolu disturb jaŋ, ntelu bataata le. Moo wo moo ye tooɲaa fo doroŋ, ali ko wolu be, diw dafa fere le diw, diw dafa fere le diw. One thing, kuwolu le landa tambita too much. Ali be dimbaa mala le doroŋ, ali be dimbaa mala le doroŋ, ali be dimbaa mala le doroŋ. Ali be wandiŋo kele le doroŋ, ali tenkuŋ. Yaya Tamba Joolaa le mu, ite Matar Joolaa le mu i ti. Abdou Jaji Joolaa le mu, Jerendiŋ Joolaa. Atelu miŋ bee be ɲiŋ keloo la, niŋ i ye a korosi a bee Joolaa le. Ali fata moo la. Because ɲiŋ maŋ ke kenseŋ ti. Yaya Jammeh ka atelu call le, Yaya Jammeh ka atelu, moo wo moo niŋ a ye a la telefonoo taa, moo wo moo call, i ka bori le i ye a ɲika, i ye a faa i saa. Ali naa i diyaamu. Niŋ a ka Habib Seka fanaŋ call, wo ɲanta ke la maasiiboo le ti baŋ? Haa? Ali ye Habibu bula feŋ wo feŋ na, alitelu ka miŋ ne kamfaa wo to, anduŋ a ka atelu bula miŋ na, fo Habibu ka kamfaa de. Ali nene moo kuweeri jaŋ. Abdou Jaaju le foloo niŋ Yaya Tamba ye a ke jaŋ. N ko ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Wo taa mu Habibu Seka kuu fo maŋ naa. Fo Abdou Jaaju niŋ Yaya Tamba maŋ a ke jaŋ. Matar, ite ye tooɲaa fo. Ali bee ye wo kalamuta jaŋ, niŋ executive olu bee ye a kalamuta le. A taata le fo a niŋ Yaya Tamba faŋ, a miira i kuyaata jaŋ ne. Kaatu wo time ka diyaamu ɲoo ye jaŋ. Ŋa information o bee soto. Wo time ate niŋ Yaya faŋ ka diyaamu le, ate Abdou Jaaju. Ite Matar, i niŋ Yaya ka diyaamu, ali bee niŋ Yaya ka diyaamu jaŋ ne. Wo time Habibu Seka faŋ buka a fo. Fo Abdou Jaaju a maŋ bo ɲiŋ groupe o kono jaŋ ne. Miŋ ye a bondi jaŋ? Miŋ ye a bondi jaŋ? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Fo a naata muruŋ na. Miŋ ye a bondi nuŋ jaŋ, Yaya Tamba la kuwo. Aniŋ Yaya Tamba siiɲaa jelu le ye a waa? I taata le fo i kuyaata jaŋ. Ŋa a bee loŋ, ŋa a bee moyi. Wo time Habibu Seka kuu faŋ maŋ ɲaka. Ate Abdou Jaaju le foloo ye Yaya Tamba kele jaŋ. He, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de, ŋa faa de. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa faa. Atelu le foloo ye Yaya Tamba kele jaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo. Hey, moolu bataata le silaŋ. A bee keta janto le. A bee kantiyaa. Muŋ ne mu, ali la ɲiŋ palaasoo la, ali ka ali be moolu faa la headache la. Ɲiŋ palaasoo, muŋ palaasi, ka ɲoo bayindi palaasi kuwo la. Jamaa le foloo ye Yaya Tamba kele jaŋ. Ali ŋa diyaamu. Jamaa le foloo ye Yaya Tamba kele jaŋ. Kendeke. Bii ali ka naa loo jaŋ, ali ka moolu batandi niŋ Habibu Seka kuwo la. Because of Yaya Jammeh ka Habibu Seka call le. A maŋ ɲaŋ na a call la. Anduŋ a ka atelu call, moo buka complain. Niŋ a lafita miŋ wo miŋ fo la moo wo moo ye alitelu kono, a ka ali call le a fo ali. Ali fata wandi moo la. Ali tribalist bula moolu ye. Joolaalu faŋo bataata ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Biriŋ Yaya fintita ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ UDP nkoolu ye i neŋ jaŋ ne, ye i neŋ ɲiŋ tribalist la jaŋ. Ka i wuluulaalu neŋ, ka Joolaalu bee baa neŋ jaŋ, ka Joolaalu la siyolu bee kele jaŋ. Mandinkayaa be faasaa la. Wo crime olu bee keta jaŋ, moolu be peace kono. Ali be naa Joolaalu, alitelu Joolaa kiliŋo le naa siko niŋ executive kono. Ali be wandi moo kele la, ali be a kele la. Kaatu ɲiŋ maŋ ke kenseŋ ti. Ali ye ɲoo kele, ali maŋ bo nuŋ to, wandi diŋo, ali ye a ɲaa tiliŋ wo la. Habibu Seka bàyyil, Habibu Seka yóbbul, Habibu Seka bàyyil, Habibu Seka yóbbul. Boy, niŋ moolu diyaamuta i ye tooɲaa fo ali ye, ali ko wolu ka Habibu Seka le be kampi Habibu Seka le nekk. Baŋ kampu Habibu Seka? Niŋ ali maŋ miŋ ke doroŋ, niŋ moo doo be a ke la, ali ko wo kana a ke. Ye. Muŋ na haasidiyaa fanaŋ mu ɲiŋ ti teŋ? July 22nd, atelu ko ali maŋ permitoo soto, i bi naa ali arrest la le. Bari ali maŋ duŋ executive daa, ali ye a fo fo suutoo, ali ye kuwo jooni jooni baayi. Suutoo la ali ye kuwo jooni jooni baayi. Wo biriŋ ali ye kuwo jooni jooni baayi, a bi se ko wo le naa musoolu le taata jee ko i be a ke la. Musoolu ko i be a ke la le. Nte be laariŋ jaŋ ne suutoo moolu ye n call. Niŋ wolu ko i bi taa Abibu yaa, Abibu ko you are welcome. Fo a maŋ tara Yaya Jammeh le nooma? Fo atelu maŋ tara Yaya Jammeh le nooma? Ali be Ousainou Darboe le nooma baŋ? Fo ali be Adama Barrow le nooma? Fo July 22nd ma, niŋ July 22nd maŋ ke ite jeerendi yaa, a maŋ ke Yaya Tamba yaa, baa ko ali maŋ haaɲi. A maŋ ke Abibu fenke yaa, Abdou Jaaju yaa niŋ Matar. Atelu bee maŋ haaɲi. Atelu le ye a loŋ ali ye miŋ fo. Ali maŋ haaɲi wo, ali haaɲita wo. Niŋ ɲiŋ doolu ko i be a ke la, i ye i arrest, i ye i arrest. A successita, ali bee siita, ali maŋ paree taa la. Ali ye a je kuwolu successita. Hani bii ali ko ali te moolu so la kayiroo la. Ali ko ali te moolu so la kayiroo la. Walla ali be moolu so la kayiroo la le de. Ali maŋ i deyi ɲiŋ kuwo la, Abibu Seyi ka fitinoo la. Billahi wallahi ali be maloo doroŋ ne soto la ɲiŋ kuwo kono. Ali moolu bula. Kuu landa tamboo kuu la ka taa daa bula jee, ali moolu bula. Ali fata wandi moo la, kayiroo soto. Ali Abibu Seyi ka bula a ye free. Atelu faŋolu le ye Yaya Tamba kele jaŋ nuŋ. A bee keta jaŋ, bii le ali be sii la, ali ka ali faŋ kele ko atelu le lafita Yaya Tamba la. Jamaa le maŋ ɲiŋ kalamuta jaŋ? Jamaa le be jamaa neenee la noo jaŋ? Problème jelu le keta jaŋ? Fo wo keta Abibu Seyi ka problemoo le ti? Ali ɲiŋ siifaa stop. Yaya Tamba, ate faŋo ka Abibu Seyi ka, alitelu bee be ɲiŋ keloo miŋ na, nte ka jaakali ali la kuwo la le. Yaya Jammeh Abibu Seyi ka call, a ye atelu call, alitelu, a meeta ali call. A naata Abibu Seyi ka fanaŋ call, a ye a bula kuu la, muŋ ne keloo bee mu wo ti? Ali bee be ŋaniya kiliŋo kono, ali ko kuluŋ bulalaa bee ŋaniya kiliŋ. Ite maŋ ɲiŋ ke noo, doo ye a ke, muŋ ne kasi be wo to? Muŋ ne haasidiyaa be wo to? Fo a ye i la moo le faa baŋ? A ye i la moo le faa? Nte minnu ye n doomaa faa, m maŋ yeŋ fo wolu ye de. Aniŋ family kuu la, family maŋ ɲaŋ na moo faa la. I ɲiiɲoo te wuluu la, i ye a lipo fo i ye a faa, i ye a ke furee ti. Wolu doroŋ nte maŋ yeŋ fo wolu ye. Dindiŋo maŋ yeŋ fo i ye, ntelu maŋ yeŋ fo i ye, Ala faŋ maŋ yeŋ fo i ye. A te yeŋ fo la. Ka dindiŋo miŋ ye a faa, a maŋ yeŋ fo i ye, aniŋ ntelu le wuluuta, aniŋ ntelu le denta faa la, ntelu maŋ yeŋ fo. Anduŋ m maŋ yeŋ fo. Gambia bee ye wo loŋ ne. Minnu ye a faa, wolu te a fo la noo i ye yeŋ fata le. Minnu ye dindiŋo faa, wolu te taa la noo mansakundaa ye ka diiloo ke puru i ye yeŋ faa, i ye i bula. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Wo le ye a tinna nte maŋ yeŋ fo wolu ye de. Bari Abibu Seyi ka maŋ ali la moo faa. Ali fata ɲiŋ kuwo la. Ɲiŋ tribalist, ali a bula moolu la ɲiŋ executive kono. Because i ye ali too fo wolu la. Pa Modou la foloo ye wo fo ali kunto jaŋ. Moolu tambali la ŋa faniyaa fo. Ali bee ye wo loŋ jaŋ ne. I ko ali tribalista le. Ali dammaa be ɲoo faŋ kele la, ali maŋ wo noo daa, ali tribalista le, ali Abibu Seyi ka bula. Seyi ka mu muŋ ne ti? Seyi ka maŋ ke Joolaa ti. I ye Seyi ka moyi daa wo daa, wo mu Kasinkoolu le ti. Suruwaali Kasinkoolu. Ali fata moolu la. Kasinkoolu duŋ dankutoolu be i niŋ Joolaalu teema, dankutu koleŋ aniŋ Fuloolu. Ali moolu bula peace kono. Bari ɲiŋ keta kuu le ti de. Nte fo fanoo keta, moolu maŋ i laa, niikuyaa niŋ niitooroo. Fatou Jagne Jaiteh maŋ tara kabudu to. Niŋ Arifan Jaaju wolu moo wo moo diyaamuta jaŋ, ntelu bee. Ɲiŋ moolu mennu bee diyaamuta jaŋ. Su ma limee rek juum, wo diyoo siyaata. Moo maŋ tara kabudu to jaŋ. Niŋ ali maŋ dookuwo miŋ ke, Abibu Seyi ka be a ke la. Moolu be, i ye miŋ je i be wo le fo la de. Haa de, bari a maŋ ke ko kaari ŋa kaari le faa saŋ ka kaari, hani, n mu tooɲaa ti, ali ŋa a fo ɲoo ye. This is very sad de. Atelu ko moo te tooɲaa fo la. Niŋ miŋ diyaa ali niŋ Abibu Seyi ka kuwo ti, ali ye a duŋ ali kunto kiti kiti, ate blood pressure ka ate ali muta. Abibu Seyi ka kuwo ka naa yele siyaa dii ali la. Niŋ ali maŋ yele siyaa soto, ali ka taa sukuru kuuraŋo soto, a maŋ koyi. Kaatu ali ye ɲiŋ kuwolu ali sondomoo kaŋ ɲaamiŋ ti, a maŋ koyi ali kaŋ. Ali niŋ Abibu Seyi ka kuwo bondi ali sondomoo kono, ali ye a bondi ali kunteemoo to. Ali ye a tarandi ko m bee mu kiliŋo le ti. One big family, one heart, one people, one love. APRC for life, Babil Mansa for life. Ɲiŋ ne ɲanta ke la. Bari bii tiloo la niŋ keloo, 24/7 a BBC kaŋ. Ali be bori la moolu yaa, ali be bori la jaŋ, ali be bori la jaŋ, ali be bori la jaŋ, ali be kumoolu fo na jaŋ. Atelu keebaa baalu, niŋ moolu diyaamuta wo la, ali ko i be kampu a BBC kaŋ. Baŋ kampu a BBC kaŋ. Moo maŋ tara kampu a BBC kaŋ to. Nte Hawa Sanyang wo nte. Anduŋ niŋ moolu miŋ bee diyaamuta i maŋ tara jee, bari i ka tooɲaa le fo. Niŋ ali maŋ miŋ ke noo, moolu be a ke kaŋ, ali i bula doroŋ. Ali bee mu dookuu kiliŋo le ti. I niŋ i kafuɲoo be dookuwo kono. Ite maŋ miŋ ke noo, niŋ a ko a be a ke la, a bula. Wo niŋ a ye a ke fanaŋ, kontaana a la. Bari ali tribalist la bula jaŋ. Wo le ka fo ali kunto, n si a fo ali ye a moyi. Ali be wo loŋ ne. Pa Modou la foloo ye wo fo ali kunto. Biriŋ ate ye wo code criminel ye a ke, a ko, atelu faŋ ka moolu kele le minnu ye a loŋ ko i maŋ ke Joolaa ti. Wo le mankutoo dii ali la. Habib Seck ka kuwo jiibe baŋ, ali niŋ be ɲoo la ɲaamiŋ teŋ. Habib Seck ka moo te a la, ali be ɲiŋ maa ɲaamiŋ na, moolu ka atelu le la actionolu je. Kuwo bee. Atelu le doroŋ ne be ɲiŋ maa ɲaa la. Niŋ miŋ diyaamuta ali ko i be team Habib Seck le. Ɲiŋ mu team Habib Seck le ne kaŋ. Pa Modou faŋo ye legacy miŋ dii ali la. A naata naŋ koteŋ a dunta ali kono, a ye ali fara, no, atelu ye kuu ke ali faŋo la. Look at this. Niŋ miŋ diyaamuta doroŋ ali ka a ye ko, haa, ite be fenkoolu to, m maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii. Ite be team Habib Seck le, wo i be team Jana le. Moo te team to jaŋ. Ntelu maŋ tara moo nooma, m be Yaya le nooma, Yaya le tinna n ka bula ali nooma. Aniŋ Fabakary. Biriŋ a miira moo bee le lafita a la, a kijoo tiita le. Ale. Biriŋ a ye sisoo konkoŋ, a ye a miira ko kafoo miŋ ŋa ka a je a nooma, a ye a miira ko ate si Yaya duma noo ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko a ye no, Tombong Jatta, du yow. Niŋ i ye a moyi moolu ko Fabakary be wuuri la, i be usolu be bulaleŋ nuŋ, ntelu be audio ke, n damaalu be sonka la i la kuwo la. M be i defend na for the last minute. N ko a ye Yaya Jammeh le wo saabu. Bari biriŋ a ye Yaya jamfa, Fabakary ye a loŋ wo le to ko Ala mu mansa kiliŋ ne ti, a maŋ ke fula ti. A ye miŋ na nafaa soto a ye. Tooɲaa ko dindiŋo miŋ soto Barrow bula le, a lafita kafoo miŋ na a nooma, a maŋ wo soto, a naata a soto le fo janniŋ i be a kaburu la luŋo miŋ na. A nene te a soto la. Aniŋ respect wo ye a kuwo diyaa a la juuna. Ɲiŋ bankoo kaŋ, ali a jiibee, Fabakary ye respect soto muntoo le? A maŋ a soto noo dulaa to. Biriŋ National Assembly, i ka a niyo kuyandi wo to le, i naa ko kiliŋ i ka a ye 10. Dindiŋ mereŋolu be bula la ali je, i naa ko kiliŋ i ka a ye 20. A ye miŋ na noo jee, a maŋ buuɲaa soto. Ate le keta National Assembly ɲaatonkoo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia la history kono, i ye a kuwo feeyandi. I ye a kuŋo feeyandi, a nene maŋ soto. Biriŋ Jawara jamaanoo, fo Yaya jamaanoo, ali nene maŋ a je. Fo Barrow le niŋ National Assembly moolu, Fabakary miŋ a ye a ke jee niŋ last minute o. Ali Fabakary jiibee fo a ye buuɲaa soto muntoo le? A maŋ buuɲaa soto noo dulaa to. Aniŋ Gambia daa wo daa Fabakary saayiŋ a maŋ buuɲaa soto dulaa to. Tombong Jatta a maŋ buuɲaa soto noo. Ali jamfaalu bula. Biriŋ a ye a faŋo ɲika ko a si Yaya Jammeh destroy. Wo time la ate destroy ta a faŋo la. I la kabuduwo, ŋa i je jaŋ. Bala Jakumpawolu miŋ bee ye a sembentu yaŋ. Wo la sister Cagoni. Biriŋ i ye palaasoo, ate a jiibee South Africa. Biriŋ a ye a soto, Bala ite ka naa loo audio to. I ko niŋ i ye bundaa wo bundaa, ɲiŋ kesoo buka kayiroo je. I ko niŋ i ye bundaa wo bundaa konkoŋ, i buka a yele. I ko niŋ i ye bundaa wo bundaa konkoŋ, Bala ko niŋ i ye bundaa wo bundaa konkoŋ, Barrow la moolu buka i dangu, ɲiŋ duŋ de faa le ɲiŋ. Labaŋo la a niyo kuyaata fo a ka a fo n ye ko alliance maŋ soto koteŋ de. M be a try la ŋa ke kiliŋ ŋa 2026 bayindi. Saayiŋ a maŋ a muɲu noo, a ko ate ka taa loo presidentyaa la. Moo hadamariŋolu miŋ ko i be bula la a nooma, wolu si taa a nooma. Bala be buyinna muntoo? Jakumpa family, ŋa a miira moo naani kafoo le. La wallahi tallahi. Fabakary labanta ɲaadii? Wo le ye fit soto ali ti faŋo, a ye power soto ali ti jaŋ. Because ate le nuŋ to, kirimbaasoo be a nooma. Kayitoo be a buloo kono, a be kibiri la. Bari kayitoo dinkoo la, ale, a ye jamaa le samba a nooma. Minnu taata a nooma, i karikiŋo bee bota a kaŋ. Moo bee be a fo la. I dammaalu faŋo maŋ, no, diyaamoo siyaata waayi. Diyaamoo siyaata. So niŋ miŋ ye a miira ko I be ɲiŋ National Executive le, atelu miŋ be ɲiŋ yaari ke ɲiŋ ɲaatonkoo ti, pour ka sii ali ye a miira ko moolu be atelu le nooma. Hani. Niŋ i ye a je moolu be ali nooma, Yaya Jammeh le mu. Woto niŋ ali ye wo disrespect, ali ye wo dooyaa, ali ye ntelu bee le dooyaa, ali ye Gambia faŋo le dooyaa. Niŋ ali ko ali be fitinoo le wulindi la, ali ko ali te ceasefire la, fo niŋ fitinoo ye grow, ye grow, because of ali lafita taa la dulaa doolu to. Already, ali be wo kuwo le to, ali be wo diiloo le to, miŋ fota a siyaata. Ŋa miŋ moyi a siyaata. Wolu ne m be a bee fo la taabuloo kaŋ. Atelu la resign luŋo le m be wo fo la. Moolu ye ɲiŋ jeemoolu je juuna le. Moolu be deeriŋ, i be ali sutura la. Niŋ ali ye a feel ko ɲiŋ North Alliance ali be a janjaŋ na le, billahi wallahi tallahi a te janjaŋ na noo. Bari atelu be maloo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be jawuyaa la. Atelu la taa be tambi la Fabakary faŋo ti. Feŋ si je le ali la. Ali nene maŋ miira miŋ faŋo la. Kaatu alitelu te moo buusi la noo North Alliance, ali be miŋ dii la noo Barrow la, wo UDP la. Ɲiŋ bankoo bee la tiɲaawo, ɲiŋ parti fuloolu le. NPP, UDP le ɲiŋ bankoo tiɲaa, not APRC. Yaya Jammeh development lolu tu jaŋ. Yaya Jammeh bankoo moolu le maakoyi, m maŋ a fo a ye kuwo bee ke perfect. Bari a ye 99 o bee pass Gambia la kuwo la. Fo itelu faŋo ka loo i ka a fo. Haa. I ye a loŋ ne biriŋ a bi jee, ɲiŋ bankoo maŋ tiɲaa, itelu biriŋ i naata ne, bankoo tiɲaata, i ye suuɲaaroolu le ke. I ye bankoo naafuloolu bee suuɲaa suuɲaa, bataa niŋ koleyaa. Ɲiŋ bataa miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, fo atelu be daamiŋ, ali maŋ sii noo bataa kuwo la, ali ka taa i kaŋ ne. Ali taa, i be ɲoo kuŋo fara la soko alitelu. A tara i ko doolu bee kudeŋ kudeŋ ɲoo teŋ. I bankoo tiɲaa. Gambia bee be kumboo la, aniŋ itelu faŋo be kumboo la. Yaya Jammeh la naa la. UDP faŋo diŋolu Gambia kono i ka a fo le, bari Yaya bi jaŋ, ɲiŋ buka ke jaŋ. Yaya ɲanta naa la le, bankoo ye régler. Bankoo ye a tiɲaa ne. Ɲiŋ problemoo bee itelu le mu, i ka parti fuloolu. NPP wala UDP ti, 6 and 9 ne mu. I buka a loŋ i be miŋ fo la Yaya Jammeh ma de. Sidi Njie niŋ Fabakary wolu niŋ i be i maa la, i ko i ka a fo le fo Yaya Jammeh. Yaya Jammeh ye muŋ ne ke? Sidi Njie niŋ Fabakary wolu la taa ye Yaya Jammeh la kayitoo ɲika i ye a dii Barrow la. Itelu bee ye wo je jaŋ. Hani bii, i buka a loŋ fo i be miŋ fo la. Niŋ i be Sidi Njie maasi la, i be Fabakary maasi la, fo i ye a fo APRC. Niŋ i ko APRC, ntelu bee le maa. Feŋ wo feŋ lafita Yaya Jammeh, i ka a fo wo le ɲaama. Ɲiŋ moo faalaalu, ɲiŋ fenkelaalu. I maŋ a loŋ i be miŋ fo la. Kuma te i daa, fo i ye tara wo kuma kiliŋo fo la doroŋ, because itelu le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Moo jelu le faata ɲiŋ bankoo kaŋ? Innocent diŋ jelu le faata ɲiŋ bankoo kaŋ? Justice maŋ ke moolu ye. Itelu le the worst government duniyaa kono, ŋa miŋ je duniyaa faŋo la history to. Ɲiŋ mansakundaa. UDP, NPP, 6 and 9, itelu le ye Barrow sindi jee. Ɲiŋ bankoo bee la tiɲaawo mu itelu le ti. Haa. So i be muŋ ne fo la nuŋ moo ye? APRC ye. N maŋ a fo Yaya waatoo kuu maŋ ke, ŋa a fo jaŋ ne. I faŋolu ye wo loŋ ne. Bari itelu la the worst ye bankoo bee tiɲaa. Civilian jelu le faata, moo jelu le yeemanta? Security maŋ soto, itelu le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye moolu faa jaŋ ne. Itelu le ka moo dali bula free ɲiŋ bankoo kaŋ. Hey, the worst government fele ever. N nene maŋ miŋ je duniyaa kono. Wo le mu ɲiŋ mansakundaa ti. Gambia mansakundaa. UDP niŋ NPP mansakundaalu. Indeed. Ali te i kaŋ. Bari n be ali niŋ labaŋo le je la le. A maŋ mee. Ɲiŋ bankoo, tooɲaa le be labaŋ na. A be ɲiŋ wiiri wiiroo miŋ na, ɲiŋ daariŋ daari be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali be ɲiŋ ke ɲaamiŋ na, Gambianolu ɲaa be kuwolu la, moolu maŋ stupid jaŋ de. Tooɲaa le be naa labaŋ na. Haa, ɲiŋ bankoo tiɲaata le. Ali ye wo loŋ ne. Ali ye a loŋ ne ɲinnu le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Ali te i kaŋ. Bari ali te North Alliance tiɲaa noo. Niŋ i ye ali sanse wolu la, i ye ali fandi wolu la, i ye ali duku wolu la, i ka ali be ɲiŋ ne dii la pour ali ye kafoo janjaŋ, pour Yaya Jammeh kana kafu soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Billahi wallahi tallahi, ali be joke la le la. Atelu, ali be joke la le la. Duŋ yen, pour que Yaya destroy. Pour ka No to Alliance destroy. Because niŋ i ye a je ali be ɲiŋ fitinoo sesindi la, ali be ɲiŋ fitinoo sesindi la, ali ka ali ta sabari la. Ali ka ali ta ɲiŋ fitinoo jinji la. Janfaa miŋ be ali to. Ali maŋ a loŋ ali be ke la ɲaameŋ, ali maŋ taa, instead ali ye moolu bula peace kono. Ali ye a tandi Yaya Jammeh la kuwo, ŋa i la palaasoo miŋ i ye a dii moolu la, ŋa a seendi le. Ntelu ka taa le. Ali maŋ wo ke noo, ali ko fitina kiliŋo, fitina kiliŋo, fitina kiliŋo. Ka fitinoo loo moolu kuŋo to, ka fitinoo loo moolu kuŋo to. Ali ka ali ta fitinoo jinji la. Walla ali te jantee la noo. Maloo le be ali tara la jee. Maloo miŋ, alitelu be malu siifaa soto la, Fabakary wolu te wo soto la. Ali a maaka. Ɲiŋ No to Alliance kono. Ali ko fitinoo, alitelu taa, alitelu keebaa baalu, pour ka fitinoo, ali ka fitinoo jinji, ali ka ali taa jinji la. Ali ko dindiŋolu ye ali respect. Niŋ moo wo moo diyaamuta keebaa wo dindiŋo ye tooɲaa fo ali ye. Ali ko ali be Abibu Seka la kabuduwo le to. Ɲaadii? Ali fata Abibu Seka la. Ɲiŋ tribalist kuwo la, ali a bula moolu la No to Alliance. Joolaalu maŋ ke tribalistoo ti. Tribalistiyaa, i ye a tiliŋ Joolaalu la jaŋ ne, ka i wuluulaalu neŋ, ka i koomoo bee baa neŋ. Jamaalu le ye wo ke i la, UDP Mandinka diŋolu. Minnu ko itelu ka Mandinkayaa le faasaa, a maŋ ke i bee ti. Bari i la 75, naka, 85 o, 90, 95 o, 90% o bee ye wo ke jaŋ ne, 90 o 95. Ka Joolaalu baa neŋ, ka i koomoo bee baa neŋ. I ye siidoolu bee laa kaŋ ne, i ye suruwaalu laa kaŋ ne, i ye ɲinsiyolu bee labaŋ laa. Bari i ye miŋ ke Joolaalu la jaŋ, i maŋ a ke sii la jaŋ, nendiroo la. Ali bee ye wo je jaŋ ne. Biriŋ Bayitullahi pareeta le faŋ, i niŋ wo ye kiriŋ, wo kiriŋ baasi Gambia miŋ na, n ko Joolaa ye a loŋ. I ka a kana diyaa. Minnu ye a sindi Casamance, i maŋ a bayi wolu. I ko i te a arrest, i be a soroŋ na. A tinna Mandinka diŋolu miŋ faŋ ka Yaya support, i ye i bee stop. Aniŋ ɲiŋ Umar Touré wolu, wo saŋolu i ye miŋ ke a la. N ko ali ye a video je le. Ali bii i be a video, last time fo doolu ye a video kiiɲaa naŋ. I ye a threaten motoo kono. Mandinka diŋo loŋ, bari i ko miŋ na ka, i ko fo i ye a faa. Bii, wolu bee ko i ka laa i kaŋ ne, because i ye a threaten ne, i ye a batandi le. I ye wo bee ke jaŋ ne. I ye moo jelu le threaten jaŋ? Ka moolu threaten. Atelu ye naa see koteŋ, alitelu ka naa tribalist le use moolu la patiyo kono. Because niŋ Abibu Seka keloo, n be siiriŋ jaŋ ne, n ka a miira, ɲiŋ luŋolu kono fo n ka tiddi, n ka jaakali ali la kuwo la. Biriŋ ɲiŋ keloo wulita, ali ka ali taa jinji la. N ko ɲiŋ maŋ normal. Ali a bula. Ali la kalimoo loŋ, niŋ Abibu ye kuu ke ali la miŋ jawuyaata, a be muru la Abibu kaŋ ne. Soka maŋ kuu ke. Atelu le be ɲiŋ maaɲaa miŋ bee la, niŋ a ye kuu ke faŋ. Muŋ ne mu, Yaya Jammeh le ka a call. Yaya maŋ ɲaŋ na a call. A be Yaya Tamba la palaasoo la. A be feŋ ke la nuŋ. Yaya maŋ ɲaŋ na a call. Yaya ka atelu bee call jaŋ. Jamaa le ye Yaya Tamba kele jaŋ? Ili ali ka Abibu Seka wuru, jamaa le foloo ye keloo wulindi jaŋ? Hey. Wo la ŋa ɲiŋ fo Yaya Tamba ye le. Ka Yaya Tamba, minnu ye ite kele kunuŋ, bii wolu ko i lafita ite la, ite ye a loŋ ne miŋ bee keta jaŋ. Ali bee ye a loŋ jaŋ ne. Bii i si taa ke niŋ Abibu Seka fayindi ɲoo kaŋ. I be nimisa la. Bii alitelu miŋ bee be ɲiŋ keloo kono, ali bee Joolaa diŋ. Ali ka taa moo kotoŋolu miŋ sindi banta, ali ka a fo i ye naa naŋ ka Abibu Seka kele. Silaŋ, fo ali buka waaɲaari baŋ? Ali la actionolu bee be fintiriŋ tooɲaa la. Ali fata Abibu Seka la. Dankutoo le be ali niŋ a teema. Ali a bula. Ali ɲanta a muu la tuloo la le, ali ye a londi. Ali dankutu ɲoo loŋ, Seereeroo niŋ Joolaa, Fuloo niŋ Joolaa, ɲiŋ bee mu dankutu ɲoolu le ti. Haa, niŋ a ye kuu ke miŋ ronta, ali niŋ a ye diyaamu doroŋ. Niŋ ali ye a feel ko a ye miŋ ke a ronta le, alitelu ye a so hakkiloo la, ali ye ɲoo so hakkiloo la, ali ye kambeŋ, ali ye ke kiliŋo ti. Bari niŋ i ye a je Yaya Jammeh ye ali stop ka ali call, niŋ fitinoo loŋ, ali ka ali ta fitinoo bula la. Ali ka ali ta Abibu Seka diyaamoolu bula la. A ka kuwolu bee moyi, Ali ko ali ka Yahya Jammeh le niyo kuuyandi. Ali ka ali faŋo le niyo kuuyandi, niŋ faŋo miŋ pressure ti alitelu faŋo kaŋ. High blood. Ali ka taa ali high blood dii ali faŋo la. Sukuru kuuraŋo, high blood. Saayiŋ wo le be keeriŋ Gambia. Siyaata. Tooɲaaroo keta le. Nte jaakalita le. Ɲiŋ na ka fo ali to de. So, ali ali hakkiloo tu. Moolu ye a feel le faŋ ko ali ka ɲiŋ ke la tribalist la. Pa Modou le foloo ye ɲiŋ fo. Ali bee ye a moyi le. Pa Modou le foloo ye ali campaign wo la, ko ali ka tribalist le ke. Ate ye suuɲaaroo ke. A faŋo le ye a faŋo bondi groupoo kono. Bari biriŋ a ye a je ko ali maŋ paree ka a murundi, biriŋ i ye kodoo joo, ali maŋ paree ka a murundi executive groupoo kono, a starta kumoo bee fo la ko ali tribalista le. Ko ne ko Joolaa doo leŋ ko de, n ko ali tenkuŋ. Ali sabari. Niŋ ali maŋ sabari Ala ye, ali be sabari la Firawuna ye le. Firawuna duŋ niŋ miŋ sabarita wo ye, masiiboo le wo ti de. Mansa Tallaa miŋ ye daaroo ke, ali maŋ sabari wo ye. N ŋa ɲiŋ ne soto ka a fo ali ye. It's very sad. Ali jikoo, jikoo, jikoo. Ali niŋ Habib Sy ka kuwo bula. Ali maŋ a sabari Ala ye, ali sabarita Firawuna ye. Wo mu masiiboo le ti, Seetaani. Ali ŋa taa. N na audio daŋ jaŋ.